E, ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani qo na vakabula. Vakabula sara tiko yani qo mai Amerika, ena vanua totoka o California, ena yasayasa vaka-Ra kei Amerika. Vaka tale ga kina au vakabula sara tiko yani qo ena yanuyanu levu o Hawaii, ena tauni o Hilo. Au nuitaka ni na vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina mai Viti, au kila ni donu tiko qo, se qai oti qo na vakasigalevu, oti qo na 2 ena 15 na miniti ena sigalevu ni siga Lotulevu, na ika14 ni vula o Epereli. Qo vei keitou qo e Amerika, se siga Vukelulu tiko, na ika13 ni siga ni vula o Epereli. Qo sa oti qo na 7 ena 15 na miniti vei iratou na wekaqu mai California, vei keitou qo i Hawaii se qai oti qo na 4 ena 15 na miniti. Keitou via sivi tiko ena 3 na aua. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na wekada eratou sema tiko mai qo ena vanua totoka o Amerika. Da marautaka na kedratou irairai, na nodratou serau vinaka tu ena siga vinaka nikua. E tiko na nodratou italanoa me ratou na mai talanoa tiko kina vei keda ena siga vinaka nikua. Rairai vinaka tale ga na nodratou siqeleti eratou dara tiko, ni oti oqo ratou na qai vakamacalataki iratou, vaka tale ga kina na isoqosoqo eratou matataka tiko, ka na vuna tale ga ratou dara tiko kina siqeleti e rairai totoka oqo. Ena dua na soqo totoka eratou cakava. cakava tiko ena ikavitu ni siga ni vula o Me. Ena vakayacori tiko e Sacramento, mai California. Ko gole kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei keda na veiwekani e Amerika, mo ni vakatudaliga sara mai. Baleta ni ratou sa tiko sara ga qo na wekada, e ratou matataka tiko mai na isoqosoqo na Sacramento Netball Club. E tiko qo vata kei keda na marama head coach, na liuliu ni kalavo ni qito netball oqo, marama naita Alivina Waqa. Ni bula vinaka marama naita. Ni bula vinaka naita, ni bula. Naka. Tiko tale ga qo na marama president ni soqosoqo oqo, o Mela Gauna. Bula vinaka Mela. Isa, ni sa bula vei Doctor T. Naka, naka vakalevu. Ka tiko tale ga qo na ivukevuke ni president, o Watisoni Seru. Ni bula vinaka naita. Bula vinaka, bula vinaka naita. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudou solia tiko mai na nomudou gauna nikua. Ia, me vaka na nodatou ituvatuva ni nodatou veitalanoa, rairai daumaka mo dou dui vakamacalataki kemudou mada. Se vakabula mada, matai mada ga dou vakabula, kena ikarua dou sa qai vakamacalataki kemudou na vanua dou dui cavutu mai kina, na nomudou koro ni vasu, kei na vanua tale ga dou sema tiko mai kina ena tiki ni gauna oqo. Tou na tekivu sara mada vei marama naita Alivina Waqa. Naka vakalevu. Naka vakalevu. Tou mada vakavinavinaka vei kemuni na yakavi nikua na nomuni dolava na katuba ni nomuni program me keitou mai talanoataka kina na ituvatuva keitou sa tuvalaka tiko. Vakavinavinaka tale ga, vakabula tale ga vei ira na vakarorogo tiko mai. Era vakarorogo tiko mai, so beka vakarorogo tiko mai na noda vanua, vakarorogo tiko tale mai na veiyasai vuravura, vakabula tale ga vei ira, o ira na lewe ni timi era na vakarorogo tiko na gauna oqo ena yasayasa oqo i Sacramento. Naka, o yau, mo vakamacalataki au, na yacaqu o Alivina Kurukiasawa Waqa. Au cavutu mai na koro, na Korovatu, ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Au vasu tale ga ni na Korovatu. O yau, au vuli ga mai na koro. Au primary school mai na Vunidawa District School. Oti au rawata na veitarogi ni kalasi walu, au mani vuli ga i, sa drau mani lewa ga na itubutubu, meu vuli ga i na secondary school mai ni yasana e voleka tiko ga vei keitou i na koro, na Naitasiri Junior Secondary School, na gauna oqo sa Naitasiri High School tiko. Oti na vuli, oti ga na form 5, au sa mani, oti na vuli, oti, sa mani tu yani, tu tale e vale mai na koro, oti sa mani dewa sara mai Suva. Baleta rau sa lako mai i Suva na itubutubu. I na ikaciwa, keitou sa mani mai tiko voli tu kina, me yacova na gauna au sa qito kina, cakacaka, au vakamatavuvale. Oti na yabaki au cakacaka ena Fiji Sports Council mai Viti. Oti, na 2016, au sa qai lako mai Amerika. Na gauna oqo, au vakaitikotiko sara ga oqo i Sacramento, ena 49th Avenue. Noqu bula tu i Amerika na veisiga, marama na, lako ga lai cakacaka, oti au lesu mai vale. Cakacaka, lesu mai vale. Ia au dau lako so na soqo, lai, so na soqo vakavanua, au dau vakaogai au kina, soqo ni yasana, au vakaogai au kina. Vakauasivi tiko na noqu vakaogai au tiko vei ira na gone yalewa, koya au tu mai tuberi ira tiko i kea na nodra gagadre meu lai tuberi ira. So koya au tiko kina na gauna oqo. Au lewena sara tiko ga na, au coach taka tiko, au lewena tiko na member tiko ni Sacramento Netball Club i Sacramento, California. Kena liu. Sa dina, vinaka, vinaka vakalevu sara marama naita. Me vaka au a vakamacalataka tiko ni se bera ni tou mai tekivu, na noqu raica na yacamuni au vaqo sa. Au sa rogoca oti na yaca qo, au raica na kemuni taba, au vakavinavinaka ena vuku ni taledi o ni wasea tu mai Viti, dua na gauna balavu, e. Ia na ka au via taroga marama naita, na cava e uqeti kemuni na gauna se gone yalewa mai kina mo goleva na tabana ni qito? Io, au, e a beka na taledi koya e sa solia beka levu na Kalou, e. Au vakadinadinataka ni ya na taledi e sega tale ni dua na ka. Au taleitaka mai na noqu se primary school mai, secondary school, vata kei na noqu sa gone yalewa. E dua na ka ga au taleitaka tiko meu qito, meu vakaogai au tiko ina qito. Sega tale ni vakaogai au dua na ka vaka meu lako vata kei ira na noqu ilala se cava. Au dau vakaogai au tu ga na tereni. Kena ikarua, e qai, e tiko na noqu vakanananu meu na daramaka dua na siga na siqeleti vulavula. Koya tiko qo, dua na siga meu na dara. Koya au se sega tale ni qai vinakata meu vakatusuka kina se meu lakova tale so na ilala se cava. Au sa sasagataki au sara tu ga meu na daramaka na siqeleti vulavula. Oti au mai rawata. Vakacava mada rau na nomu itubutubu ena gauna rau sa raica kina ni o ni sa dara na siqeleti vulavula, Naita? Dua na ka na nodrau, o rau marau. Io, ka e rau veivutuni ni rau sega ni o rau sega ni tokoni au. O rau tokoni, me rau tokoni au. Na noqu sasaga ga o yau vakataki au, au rawata kina na ka qo. Io, era qai, e levu na, era qai dau veitalanoataka, era kaya vei rau na qitoqito, e dua na gone vinaka na gone qo, e taleitaka tu ga e dua na ka, sega ni vakataki ira qo. E taleitaka tu ga me vakaukauwa yago, e taleitaka tu ga me cici, e taleitaka tu ga na qito. Ia, ko ga na ka erau qai dau tukuna, oti ya rau, ia na gauna sa daramaka kina na siqeleti vulavula, sa matai ni noqu, o, e caka ga mai Viti na Oceania, na 1980. Ia sara na matai ni noqu break ina Fiji team, Fiji netball. E dua na ka na nodrau marau. Oti ya, na ka au qai cakava, au qai kacivi rau, rau mai me rau mai sarava na qito, baleta niu kila, au sa vakawati tiko kina, au sa vakamatavuvale tiko, e. Au sa qai kacivi rau me rau lako mai me rau mai sarava na qito. Me rau mai saravi au niu qito. Me rau, ni rau kila na ka rau dusi ni tokoni au kina, au sa rawata. Ia, rau qai mai sasasa, dua na ka nodrau marau, nodrau vavinavinaka, mai vavinavinaka vei neitou tamadratou na gone, na nona veitokoni, rau vavinavinaka vei koya na nona tokoni, mai tokoni au, e. O ni rawata kina na ka au dau sasagataka tu mai, na ka au dau sasagataka tu mai na noqu bula. Ia na 1980. Na oti ga na 1980, sa sega tale niu qai rai muri, au sega tale niu qai rai vuki vaqo, au sa rawata na ka qo, au sa na cakava sara tiko. Me yacova sara na gauna au sa, kena gauna meu sa rauti au kina. Me sa ra tiko tale yani kina o ira ko era sosomitaki au. Ia sara na ka sa tu noqu vakasama. Au na saga tiko na ka qo, na qito tiko, qito tiko, qito tiko, me yacova e dua sa tiko tale yani. Au sa na qai vakacegui au mai. Ia, na yabaki 2000 sara ga au sa qai cegu kina. 2000. Gauna au cegu kina 2000 ya, au sa mani kacivi sara meu dau veivakatavulici tiko, veivakatavulici ni Nasinu netball, au veivakatavulici ni Suva netball, au 2011 e caka na men's and mixed netball mai Viti. Au a digitaki meu coach-taka na men's and mixed, o ratou na under 21. Ratou na under 21, au sa digitaki sara kina meu coach-taka na timi ya. Sa mani toso sara tu mai ya, me yacova sara ga noqu lai coach na Fiji Pearl, au lai vukivuki sara ni coach ni Fiji Pearl na World Cup. Sa va sara tiko ga mai ya na gaunisala au muria tiko mai. E sega tale ni dua na ka tale au taleitaka na dela ni vuravura qo me vaka noqu taleitaka na qito. Na ka kece au sa kila tu, au sa qai, noqu cakacaka na gauna sa oti kina, au sa qai vakadewataka tiko yani. Me yacova sara noqu lai coach-taka na timi levu, na timi ni Viti, na Fiji Pearls. Oti, au assistant coach ni Fiji Pearls na World Cup. So, au kacivi, au kauta vakavica na development team i Niusiladi na caka ni, na dua na boot camp e caka mai Niusiladi, e caka mai Australia. Ia na noqu taleitaka tiko na taledi, noqu vakayagataka tiko na taledi ko e solia tiko vua na Kalou. Yacova noqu sa mai ke, noqu lako mai ke, au nanuma de sa mai oti, au sa mai saga ga meu cakacaka. Au sega ni kila ni mai lako wavoki tiko beka na kequ italanoa, o ka sa tiko qo, ka sa tiko qo. Na gauna rau na qai talanoa vakamalua, rau noqu itokani. Na qai tukuna, lako yani vakacava. Sa donu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara marama naita, totoka vakaoti na nomu talanoa. Lelevu qo ra vakavinavinaka tiko mai, lelevu sara sema sara tiko mai Viti. Lelevu sa oti qo na vakasigalevu ni sa voleka tiko qo na siga ni mate. Era taleitaka vakalevu na ka o ni mai wasea, ni vuqa me vaka au sa tukuna oti, niu raica ga na yaca. E duri sara ga na daligaqu vaqo, na yaca qo sa raica oti, au raica ga na kemuni taba, tu sara ga qo koya. Eda dau rogorogoca tu e talei. Na siga vinaka nikua marama naita ni o ni sema tu mai ena veitalanoa qo. Vakabula sara tiko vei ira kece na sema vakadra ena koro, na Korovatu, kei kemuni tale ga na vasu ena Korovatu ena yasana o Naitasiri, kei kemuni tale ga na vuli oti ena Vunidawa District School kei na Naitasiri High School se Naitasiri Junior Secondary School, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina nikua. Au kila ni o ni na taleitaka na veitalanoa qo ni sa sema sara tu ga ni qo e dua na marama vuli oti ena koronivuli totoka da rogoca tiko qo. Raica kevaka o vuli Vunidawa se vuli Naitasiri, o rawa ni wavokiti vuravura, na marama naita sa tu qo na kena ivakaraitaki. Totoka vakaoti na veitokoni ni nomudou ta, vaka tale ga kina vei rau na nomudrau tu, nomuni tubutubu, sa qai lai veisau na nodrau rai. Tou na qai veitalanoa tiko ni muri na veitalanoa ni veitokoni mai vei ira na itubutubu, ena vuku ni taledi vei ira na luveda ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara marama naita na veika o ni wasea mai qo. Tou sa na gole sara yani qo vei marama peresitedi ni Sacramento Netball Club. Da vakabula sara vei Mela Gauna. Mela, vakamacalataki kemuni mada ki vei ira na vakarorogo se vakabula tale ga vei ira. Vinaka, ia, au mata, au vakavinavinaka vakalevu, Doctor T, na ciqoma oka au qereqere malumalumu, au mai vaiavi iko na avaava rekai, na vaava rekai, se cava beka toa voli, e. Na ko yau gone yalewa ni Niurua, na ikina ga o Macuaa, na yasana ga ko Macuaa. Au vasu i Cakaudrove, ikina o Wailevu, na koro Laucala. Au vuli ga mai Viti, vuli ga mai na Gospel Primary, lai yacova vaka tu ga High School, Gospel High. O yau sa maka, o maka na iva ga vei rau vuli FIT, ena vuku ga ni baleta o inaku a sa qai o mai, a na o ate mai kei na 2008. O yaco mai, o yau, o maku ko druka lalai ni yau. Ko iko o coka ukai. O va iko hai Sacramento, ga vei rau. O yau la netball, au maka so ni toki ora. Au ka mai tiva ga na ki okai. Na vuku ni se ni au kei, era iko. Ka sa caka sara iko a kio, to kio ga la gone ni au lo lalai sara tu kio, ruka la vei mama, ru maka so sara to kio ora la kio kai. Sa vica ni yabaki kai, sa tekini ka va beka yabaki o iko kei. Io. Sa totoka, totoka vakaoti. O taleitaka na nomu mai tiko voli qo i Amerika? Io, a laki na vakalevu. I kei na o se yaco mai, o se ate sara o iko i sara i Petaluma, i California iko ga. Sa kai a voli me o oki sara i Sacramento. A vanua i Petaluma, na gauna ga na sa maka kina ni sea kai Viti. Sa maka sara kina ni sea. O sa kai lako mai Sacramento, o sa kai mai tiva la se ni au vei, mami a vava, mami sa kai mai so kei. Mai vuli sara, o kea lalai sara vei ou. O kea kai mami mai cakacaka u ga na aba ni veikaravi ra maua. Kana ka mami sa mai caka u kai. Mami a laki na sara vakaria bale ga ni o loki na ilavo, e ni rawa ga vei ra kina ilavo ka ga vako i wake vei ra veiwekani. Io. Ia sa mai sasaga u ga vakamalua, o kea ga la sa a vola o marama head coach. I kei sa cakacaka ga ki vale. Cakacaka ga ki vale. Sa gauna ke kia kai soko, kia soko wale ga na weekend, ka lesu ri cakacaka, ia na u ga na bula Amerika. Vinaka. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu, Melaia. Ia na nomu sa qai mai vakaitavi na Sacramento Netball Club. Tekivu vakacava na nomu curu mai ena isoqosoqo vinaka qo? A sokosoko ga, e, sa kai au yavu iko na baki sa oi. Mami tau kiu ga na veisiga i na Hau Park ga hare volleyball. Sa tou, io, vei mami ga, mami tou netball, o ira ra lalai era sa kai o vaki Watson kai. Ra sa tou ano kina wale iko ga, ma kai tu ga siga, ma lako beka mai tu ga marama, marama ni Lau. O ke sara ga sa kai a vole iko me caka i tu ga sokosoko na abana ni netball. Dro le lima iko ga kei na marama. Ka sa lako sara iko la veisureti ni netball kai. Ka sa le rogoca sara e so vei iratou ki o volleyball, ni sa varo au yavu iko kai a netball. Sa ekevu sara ga na maca me o va me tu ga vei rau a weekend ga na sa ekevu a so vei rau na park ga mai me tou le volleyball iko kina. Sa kai le hau mai kai o ira, ma se le lima iko ga a lewe ni timi, ma ra se kio iko. Sa lakolako, sa lako cake a post, o kete mai terene, se iko tei o tou kila ki o netball. Mai kio. Mai vabunobuno wale u ga, sa maka sara ni tolavi kina la sokosoko levu kai. Sa kai caka mami team bonding na tu ga gauna, ma tu ga siga sa caka, sa kerea o e tu ga me dro a yalewa, me caka team bonding. Hai, o ke ga te lako mai, mai soma, mai veikilai. Kana sa bera komiti kana. Mami sa mai tabe, mami sa kana vaa. Mami sa kai mai soa ga vei ira vakatu ga. Au sa kai mai, au tou rogoci head coach wale u ga, au sa kai mai soa vei ke vakatu ga. Mami sa kai mai soa kena, mami sa mai veikilai sara. Caka sara tu ga vaa ra na vire. Ka sa a vola sara ga o head coach me la sokosoko kai, me sa tu ga kena komiti. Ka sa lako sara o ira sa a voli sara me tigi o cei, kai o cei me tigi a, o cei me president, o cei me VP, o le yaco sara na vunivola, tau ni au. Ka sa tigi agi sara kena. Ma kai lakolako iko sa a voli me sa tu ga friendly game, na baki sa oi. A vabau ni friendly game kana mate September li se gona cava, o ko Sitebea. Kai me dru sa so Sacramento ko Santa Rosa. Ma host sara o i Sacramento me dro o lako mai me dro o mai kio. E vuke na, io, e vu sara ga ke na gone ni netball. Ka oso sara iko sa lai November na baki sa oi ka sa a voli me sa lai vala ka ya kio i Santa Monica. Ka lako o coko era lalai era sa lai kio sara, lai olu beka dro o timi. Ka dro o sa lai kio sara i Santa Monica. Ka dro o liuliu ga o head coach, ma kai tu ga ga vei ro iko na assistant, o ke tou kilai ga vei ro na tou kio matila. Kana sara ga ma sa kai e vuke na me dro o vei, me dro sa hau, me dro sa lai kio LA. Sa, vinaka. Totoka, totoka sara ga, e? Na qai raica ni ratou le lima ga ra lewena tiko na mateni gauna, e? Ia, gauna qo sa rairai rabailevu sara, se vakacava Mela, e? Io, sa na gauna ga ya, we o group mata ga o sa te le 55. A iko na loma ni sokosoko ga, e? Mai na 5 ki na 55. Dua na tamani toso levu. Sa dua dina na rai vinaka me biu vakaisoqosoqo, e? Me sa toso mai vei na friendly game, me sa caka sara ga. Ma dua na ka na taledi e tu vei keda, e? Na gone iTaukei. Totoka, vinaka. Vinaka vakalevu sara, Mela, na nomu veiwasei mai kei na nomu itutu vakaperesitedi. Au marautaka tale ga na nomu kerekere mai mo dou mai veitalanoa. Totoka sara ga, baleta qo na, e yaga sara ga ni vatavata vaqo me da veikilai, da veiwasei, e? Ena noda dui vanua da dui tu kina, kei na dui taledi e tu vei keda. Taledi qo ni qito. Sa curu mai qo na marama naita o Alivina Waqa, sa dua dina na kalougata vei kemudou na tiko e California, e, ni tiko na marama qo e kila vinaka, e buta vinaka na tabana qo ni qito netball. Vinaka, vinaka vakalevu sara Mela, na qai cawiri tale mai ena nodatou taro tarava ena vuku ni nodatou veitalanoa vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni kei na nomuni vakarorogo tiko mai vei iratou na wekada qo, eratou sema sara tiko mai California, Amerika, ena kena veitalanoataki tiko na ikavitu ni siga na vakayacori tiko kina e dua na Battle of the Confederacies, na Saqamoli Family Fun Day. Dua na siga totoka oqo, mo ni vakarorogo tiko mai, au kila ni ke so tale beka ga so na nomuni taro, ni qai taro mai. Sa na gole sara qo vei na nodatou turaga vukavuka ni peresitedi. Turaga naita, vakabula mada vei ira na vakarorogo tiko, ka rawa ni vakamacalataki kemuni tale ga. Vinaka, vinaka marama naita, vinaka sara vakalevu na dolava tiko na nomuni porokaramu me keitou mai talanoataki keitou kina vakalekaleka. Matai ga na yacaqu o Watisoni Seruducia, au gone ni Nakorosule, Naitasiri, au vasu ga i Nasaqalau, Lakeba, Lau. Au sucu ga mai Viti, au susu mai Raiwaqa, au kindergarten na Vishnu Deo Primary School, na Vishnu Deo Kindergarten. Au lai vuli sara i Toorak vei iratou na tolu na koronivuli, Annesley, SMPS kei Dudley Intermediate. Au tina, ia, au sa qai lai vuli sara i Suva Grammar School i Nasese. Oti na vuli Suva Grammar, au lai vuli sara na vuli torocake i na University ni Ceva ni Pasifika. Au tauri vola mai kina na 2019. Oti na tauri vola sa mai rawa sara na cakacaka qo i Amerika, au sa mai tu kina qo na vanua levu qo. Sa dina, vakacava o taleitaka na nomu mai tiko voli qo i Amerika, naita? E toro dua na gauna mo vakamatautaki au na bula e ke, ni da sa bula tu ga mai Viti, e levu na ka e se toso bera tu ga, e da lako mai ke sa da mai cakacaka ga na veisiga, vale ga cakacaka, vale ga cakacaka, kevaka da so ga na macawa, na 10 ni macawa, da qai mai da gade kina. Io. E vinaka na mai cakacaka e ke, sa da rawa ni veivuke lesu tale tiko kina yani vanua. Da rawa ni vukei ira tale tiko kina na tiko yani vanua. Dina sara, ka dina taucoko. Ia, na nomu sa qai mai curu ena soqosoqo vinaka oqo na Sacramento Netball Club. O ni qai curu rawa mai vakacava ena soqosoqo oqo? Na gauna au se gone lailai tu mai kina, au gone ga dau qito, se tiko na noqu vulica na qito netball, a se tekivu ga mai na noqu se vuli mai Suva Grammar, na 2012, a dola kina ena imatai ni gauna me ra vakaitavi na cauravou ena netball ena nationals, na national, e. Mani, tale ga na yabaki a sa veisau kina na Deans me sa under 18, era sa sega ni qitori na under 19. Ia so na cauravou era a vuli tiko era under 19. Ni sa gauna sa sega ni vakatarai kina vei ira na qitoraka, baleta ni ra sa sega ni caka na Deans na under 18, era sa qai mai vulica tale ga na qito netball. Koya na vuna au tekivu vulica mai kina na qito netball. Keitou matataki Suva Grammar sara na yabaki ya na 2012, me yaco sara me keitou lai matataki Suva ena Fiji Men's and Mix Netball Championship na under 18. Me tekivu mai kea na noqu vulica netball, au lai vuli university, au lai lewana kina na USP Netball Club. Dua na qito, e levu dau kaya ni qito rawarawa, ia na gauna keimami qai vulica kina, keimami qai kila na kena, dua toka na kena, na kena sega ni dredre na qitora. Ia. Ia na gauna sa vulica kina sa kila na kena qitori, sa mai taleitaka sara vakalevu, ko sa mai, na gauna a sa rogotaki kina qo i Sacramento ni sa caka tiko na qito netball. Au mai kauti koya sara na gone vei au, keirau sa mai veikau yani me keirau lako i rara me keirau lai qito. Baleta ga me dua na ka me keimami cakava tiko, e. Sa sega ni rawa ni kena mai tu wale tu ga i vale, sa mai vakaisusu kina na yago. Sa na gauna sa dola kina na yabaki sa oti na veivanua ni qito, baleta ni a ra sogosogo tu baleta na COVID, na COVID. Io. Sa ka ni mami marautaka ni dua na ka keimami cakava rawa me keimami lai vakabunobuno kina se ka. Vaka keitou sa mai lewa sara kina na Sacramento Netball Club. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu. O marautaka tale tiko ga na nomu itutu vakavukevuke ni peresitedi ni soqosoqo, naita? Io, na Na yabaki, na se bera ni cava na yabaki sa oti, a sa mai vasuka so ni le rua na lewe ni komiti. Qai na gauna ratou sa vaqaqara tale tiko kina ratou me lai qo, rau me sa mani ratou nanuma me ratou sureta e rua na cauravou me lewena na komiti, beta me ra raica e so tale na cauravou ni sega wale ga ni ra na qito kina na yalewa. Me rawa ni rawarawa na ni rau veisureti vei ira e tuba. Toka sara ga. Dua dina na rai yawa, e? Au vinaka, au vakasamataka noqu vuli tiko mai USP, au sa raica tale tiko ga na mixed team, e? Na dua na ka na taledi tale ga e tu, sa me vaka na ka tukuna qori naita, dua na ka na lawa, e, na technique beka da rawa ni kaya, e? Ni qito netball, e so ra kaya na kaya, e? Era qito rawarawa. Ena gauna sa qai lai vulica kina kena lawa, e via duidui toka, se vakacava naita? Ia, via, cava beka na vosa, it's challenging. Na taini gauna mada ga au qai taura kina, au vaqara sara ga na icegu, qo mada ga so na gauna oti dua na gauna dede keitou mai qai taura tale, da mai vaqara icegu tale vakalailai, da kila sara ga kina ni sa sega tiko na vakakau yago. Isa, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara naita na nomu vakamacalataka mai na ulutaga ya, e, na bibi ni vakaukaua yago. Dua tale tiko ga qo na COVID-19, e, ni da kila ni levu na vanua era sogosogo. Ia, na vakaukaua yago tale ga e tiki bibi tiko ni tiko bulabula, e? Dua dina na vakasama vinaka qori. Au na tarogi head coach mada kina me kuria na nomuni vakamacala naita, e? Totoka vakaoti marama naita. Na ulutaga sa kauta cake mai qo Watisoni, e, na vuku ni bibi ni vakaukaua yago. E, na nomu se dau taleitaka tiko ga mai na qito nomu se gone yalewa lailai, na nomu tiko voli mai na itasiri, kei na nomu sa tekivu mo goleva yani na professional level, e? Ni qito netball. Rawa ni dua mada nomu vakamacala ni tikina ya na bibi ni noda vakaukaua yago kei na tiko bulabula na iTaukei. Vinaka, vinaka marama naita, na vakaukaua yago e dui vakatau sara tu ga vei keda, e, na noda, e so sa qai dau lai vakila ni sa tiko na mate qai lako lai vakaukaua yago. Io, o yau, au via veivakayaloqaqataki. Na vakaukaua yago e sega wale ga ni o ira era qito. Na vakaukaua yago, se na tagede ni yabaki ni bula cava o tiko kina. O kedatou na turaga marama iTaukei, o koya sa yabaki 50, o koya sa yabaki 60, sa nanuma ya sa oti na gauna, sa oti na gauna e qarava kece kina na ka e qarava mai ni se gone, ni se tu, ni se kaukauwa tu na bula. Ia au via vakayaloqaqataki keda nikua, na vakaukaua yago e dua na ka vinaka. O yau mada ga vakataki au, au rawa niu vakila niu sa, na gauna au sa qase mai kina qo, au se vinaka tu ga na noqu bula baleta niu vakaukaua yago tu ga. E so na gauna au se bera, so na gauna au tu i vale ni cakacaka. E kila tu na cakacaka keda keimami qarava tu qo i Amerika. So na gauna au tu i vale ni cakacaka, au cakava tu mada ga noqu stretch me malumu na noqu muscles. E sega niu cici, e sega niu taubale, se e a sara ga mo stretch ga vakataki au, mataka lailai ga au sa stretch tu, keu tu mai vale ni cakacaka. E sa okati tiko me noqu vakaukauwa yago. E dua na ka vinaka na vakaukauwa yago, marama naita, e sega ni koya ga ya au via vakayaloqaqataki keda, au via sureti keda. E sega ni ka ni tagede ni yabaki ni bula. E sega ni ra, sega se o ira wale ga era qito me ra vakaukauwa yago. Na vakaukauwa yago e ka ni noda bula taucoko, na ka ni tiko bulabula. E so era qai nanuma tu, au sa levu, mo qai lai vakaukauwa yago. Ia na gauna na qai, ni o sa levu mo qai lai vakaukauwa yago, ena dua na gauna, ena dua na gauna dredre, na dredre toka vakalailai, mo na qai yacova yani na ka o aim-taka mo lai me lutu na yagomu. E vinaka cake mo se tamata lailai ga, mo se turaga, marama, cauravou, gone yalewa, gone, se lailai tu na yagomu, mo sa tekivu vakaukauwa yago. Baleta ni ko sa na vakamatautaka tiko mai ya, sa na tosotaki tiko na nomu yabaki ni bula, ena tiko ga, e sa matau tiko mai yagomu na nomu cakacakataki iko, na nomu vakaukauwa yago, e. Ia au sega ni kaya me, O ira koya sa ra levulevu, sa na veidredre, au sureti ira me ra cakava na nodra vakau koya. Me ra yadra na mataka lailai, ra cakava nodra ka, vakataka mada ga au dau cakava tu ya, au sega mada ga ni taubale, au sega niu cici, au lako ga vale cakacaka. Dua ga na gauna galala au cakava tu noqu stretch. Me yavala ga na yagoqu, me malumu noqu muscle. But noqu na muscles ni yagoda. Baleta dua na ka dredre ni sa kaukaua noda muscle, sa na via tadre toka na veitosoyaki, tadre na toso vaqo, toso vaqo. Koya au veisureti. Sega ni dua, sega ni tagede ni bula. Me tukuni mo ira ga na gone se o ira ga na dauqito. Vei keda sa da qase, sa da yacova tiko na yabaki ni bula, 50, 60, 70. O keda na turaga marama iTaukei, yacova ya sa da dau, sa da yalani keda. Me da raici ira na turaga marama ni valagi. Au dau lako tiko dua na gym, au lewena tiko dua na gym i ke i Sacramento. Au raica gona ira na turaga marama dau sa ra dua na yabaki ni bula. Era lako era lai vakaukauwa yago, era lailai vinaka tu. Au dau nanuma tu, isa, keitou na turaga marama iTaukei ke tu keitou vaka tu mada ga qo mai Viti. Sa tu na gym. Ia vaka me da kila vaka eda yalani keda tu, e. Qori nodratou ga na kai valagi, qori kemudou ga na gone. Ia sega, sega ni ka ni tiko bulabula, eda bulabula kina. E dua na ka vinaka, marama na, e dua na ka vinaka na vakaukauwa yago. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Au a sureta tale ga mai dua na marama na itawa se mai Malagilagi, marama ni Tamavokoro. Vakamacalataka tale tiko ga o koya na nodratou a gole yani na veikorokoro mai Naitasiri ena nodra sureti na marama me ra gole tale mai me ra mai vakaukauwa yago, e so ra mai Zumba, vica na itaba au sarava toka ra coba tu ga na nodra liku balavu se nodra sulu i ra, ra sa ia na vakaukauwa yago, e. Tale ni da raica ni sa tiko na sasaga mai Viti ena nodra gole tale yani ena isoqosoqo ni volleyball, eratou na volleyball, o Semaima Lagilagi, ke vakarorogo tiko mai qo naita Semaima, vinaka vakalevu marama naita, ena nona wasea tiko o koya na itukutuku, e, na bibi ni vakaukauwa yago vei keda na turaga na marama, e. Qai dua tale ga na ka tukuna o Semaima ena neirau a veitalanoa e liu ya, ena nona vakavinavinaka o koya vei ira na dui watidra na marama oqo ni soli ira tiko yani me ra lai tereni. Ya tale dua na ka e tiko, e, na veitokoni mai vale. Kevaka sa tereni tiko o na, me ra vakaio o ta. E, ke sa tereni tiko o ta, me vakaio o na. Dua mada nomu vakamacala i kea marama naita, na veitokoni e loma ni vale. Io, na ka bibi sara ga ya, marama naita, na veitokoni. Na veitokoni vei ira na turaga watida, ni da lai qarava dua na ka. So na, io, vakavinavinaka vei Sema ni vakaiotaka tu, me ra vakaliku na kai sulu ra rawata mai. Ra dara mai me ra lai cakava nodra vakaukauwa yago. E dua na ka vinaka, dua na ka bibi, na veitokoni vei ira na turaga. Kevaka era sega ni veitokoni na turaga, e sa na via leqa sara tiko ga. Ke mani gu vakacava tiko na marama, e sega tiko na veitokoni, sega na vakaio, e na dua toka na ka dredre. E vaka mada ga au na noqu levu na veivanua kece au vakalakova, na veitokoni nei mai vale vei iratou na veitamani, na turaga, tamadratou na gone. E tiko vinaka sara ga na nona tokoni au na veivanua kece au lako kina. Vakauasivi mada ga na tereni na yakavi, lako mai me raici iratou tiko na gone. Ni o yau sa lako tiko ga lai cakacaka, sa lako sara tiko yani, au sa biuta na 8 na kaloko na mataka lailai, au na lesu tale mai na 8 na kaloko na bogi. E sa vaka sara tiko ga, e dua na ka vinaka na veitokoni, koya au vakauqeti ira kina na turaga me ra dau tokoni ira na marama, me ra yalovinakataki ira. Na gauna oqo sa gauna, sa duatani na gauna, sa tu vata na gauna kei na kena isulu. Ke rawa, kila, au dau vaya na ka au dau raica. Baleta, kila, sa tu na gauna tu vata kei na kena isulu. Ke rawa ni ra expose taki yani me ra daramaka na kena isulu. Kila, au, na ka, na noqu rai mada ga o yau, e. Au kila, e levu ena tukuna, ia qori sa rauti koya, baleta o koya sa matau vei koya me expose taka na yagona ka vaya. Kila mai na koro, so na veikorokoro na gauna qo sa dodonu me rai vaya, me ra bailevu na noda rai, e. Me daramaki na kena isulu dina. Au tale ga au sarava tiko so na itaba ratou cakava na Fiji volleyball. O cakava o kena oqo sema. Au dredre, au raica na isulusulu, au raica na ka kece vaya, au dredrevaka sara ga, e. Au kaya, io, sa koya tiko, sa koya tiko, sa ka ga dredre. Me ra mai vakakoya yago, vata kei so sara ga na marama era tiko ya. E keimami vuli vata, au sa ka dredre tu ga niu raici ira tiko, e. Ni ra raici ira na isulusulu era dara ira vata kei na noqu isulusulu ya, niu dau lako ira ra. Ia, sa tiko ya, sa ka ga dredre me ra vakakoya yago vata kei na veitokoni mai vale. Ya na ka bibi duadua. E, marama naita, na ka bibi duadua na veitokoni, na veitokoni mai vei ira na turaga watida. So era so e single mothers, e? So era single mom, era kerea ni ra veitokoni ga na itubutubu. Kila me ra biu, me ra cakava. Me ra biu, me ra cakava na vakakoya yago vei ira na nodra bula. Ia. Totoka vakaoti. Au qai vakasamataka tale ga, naita, ni a tukuna o naita Semaima. Qai ratou qai gole tale yani na clinic i muri. Vaka sa lutu sobu lailai na wiliwili ni marama, sa vatataro sara o koya. I vei o tinai ka, o i vei o ka, me cavuta tiko na yaca. Sa ra qai tukuna beka mai so ni, e so beka sa sega beka ni ra vatarai beka mai vale. Ia, na ka sa qai tukuna o Semaima, kevaka sa o sega vatarai mai vale, ke o tiko mada ga i vale, ni sa vo oti na isulu, sa saqa na vasigalevu, me laga mai dua na sere na retio, sa rawa sara ga ni o mekemeke tu na loma ni vale, me vaka na dancercise, e? E vavala na yagomu na ka vaya. E tukuna mada ga o Semaima ni dua na ka na levu ni ka ra vulica na marama, e? Ena noda na bibi ni yavalati ni yago, vaka tale ga kina kakana e laukana, e? Totoka vakaoti. Ni sa vinaka, vinaka vakalevu sara marama naita na nomu wasea tiko mai na veitukutuku vaqo. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e marautaki ni ratou tiko qo na noda vulagi mai Sacramento, na marama peresitedi ni Sacramento Netball Club, o Melaia Gauna, vukevuke ni peresitedi o Watisoni Seru, kei na nodratou marama head coach ni Sacramento Netball Club, o Alivina Waqa. Marama peresitedi, au kila ni dua na siga bibi sa tiko qo e matadatou, na ika7 ni siga ni vula o Me. Dua na ka noqu taleitaka, Mela, na noqu raica na poster ni volai toka mai kina, Battle of the Confederacies, Saqamoli Family Fun Day. Rawa ni vakamacalataka mada mai, e dau a kauta rawa mai vakacava na rai qo me lako mai kina Battle of the Confederacies and Saqamoli Family Fun Day? Rogorogo vinaka dina. Vinaka, o yau vanua so na kerekere oka me na vakamacala oka kei ko Vice President o Watisoni Seru. Okay, vinaka. Donu vinaka, mai vukevuke ni peresitedi. Vinaka, keitou vavarau tiko na vula November, ena caka kina mai Las Vegas na US National Championships ni Netball America. Ko era na mai vakaitavi kina na, it's a international tournament, mai vakaitavi kina eso mai UK, na Jamaica, eratou mai na East Coast, vata kei keitou yani sa dua qo na West Coast. So keitou mani vananuma sara me dua na vanua me keitou rawa ilavo kina, keitou sa mani kaya me keitou vakayacora gona na Battle of the Confederacies qo, ko me caka kina sotasota vavanua vata kei na Saqamoli Family Fun Day. Na kena karua tale ga keitou mai raica tiko vei ira na gone ke ni ra kila tu ga na nodra, era gone i vei, era sega ni kila tiko ni tiko tale na sema vaveiwekani vavanua, e. Ke ko gone ya keitou nanuma kina me keitou wasea me yava na tolu na matanitu lelevu mai nodatou vanua me ra rawa ni ra kila tale ga kina na nodra sala ni veiwekani. Sa dina, rogorogo vinaka dina. Au taleitaka sara ga ya, naita, ni kau mai kina ratou na tolu na matanitu, e, Kubuna, Burebasaga vata kei Tovata, e. Talei na nomudou kauta cake mai na vuli me ra vulica na luveda na tolu ni wasewase lelevu oqo. Sa qai tiko na nona yasana, e, sa qai tiko na tikina, sa qai tiko na nodra koro. Ia, vakacava na kena sa vakayagataki na ulutaga na Battle of the Confederacies? Era sa tekivu sema mai o ira na veivuvale eso? Io, na gauna mada ga qo, keitou tiko mada ga na lewe ni club, keitou sa vidre sulu rawa tiko mada ga qo ni tereni, beta ga, io, sa Sa dau tarogi yani sa vakacava tiko na nomudou yasana, sa dau kaya mai, kua ni tarogi keitou, keitou sa vinaka tiko. Ia sa kena ibalebale tiko ni ra sa vavarau vinaka tiko mai, sa keitou rogo tale tiko ga ni ra sa rawa nodra siqeleti, sa ri order tiko. Ia, ko gona ya ko e keitou sa vakanamata tiko yani kina na siga, na ikavitu ni siga o Me. E totoka vakaoti, e. Ia, e tiko dua na vuna dou digitaka kina na ikavitu ni siga ni vula o Me? Keitou, baleta ga ni matai ni neitou, matai ni tiki ni siga keitou a vakananuma mai me a caka na siga Vakarauwai qo, na ika16, keitou qai vakasamataka mai ni it's a macawa ni siga ni mate. Keitou mani nanuma ni ena levu era na via tiko ga vata kei era via vakananuma na siga ni mate vata kei nodra dui matavuvale me ra lai lotu. Ni keitou sa qai vakaraica kece mai na veitiki ni siga, keitou sa qai nanuma ni sa na tekivu katakata tale ga mai kina na siga i California. I California ni dou kila tiko ni qai vula o June, July ya sa tara na 100 na katakata ni siga, na 100 Fahrenheit. So keitou kaya me se bera ni katakata sara na siga me sa caka na rawa na qito, baleta ga me rawa ni lelevu era lako mai. Sa totoka sara ga, totoka na nomudou raiyawa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni vola tiko na nomuni kaleda, na ikavitu ni siga ni vula o Me, ena vakayacori tiko i Sacramento, e Amerika. Vei keda na vakarorogo tiko qo mai Amerika, vakacava tale ga na kena vakayagataki na vosa na Saqamoli Family Fun Day? E rogorogo vinaka tale ga vei au na ulutaga ya. Na Saqamoli Family Fun Day, dua ga na vakasama keirau koto mai kei Alevina ni dau caka mai Viti, ni dau caka na qito, sa qai na gauna e soli tu na gauna galala me ra dau tau soli kina na veilewe ni soqosoqo. So keitou sa mani nanuma me keitou mai vakacakava tale ga i ke. Ia ni kevaka ni sega ni kila tiko na gone ni Amerika, na saqamoli ya na $1. Na $1 vakaviti. So keitou ena ikavitu ni siga ena caka tiko gona, ena soli tiko na gauna galala, ena qai tau soli tiko na veimatanitu, na neitou kerekere tiko ga ya, ke mani $1 ya sa levu vei keitou. Ia ke sa mani vakauqeta na yalomu na Kalou, ke mo solia sara e levu sara, sa qai vinaka sara. O, totoka vakaoti. E, tou tekivu mada ga ni ra ena dua na saqamoli, da sega ni kila na yalo sa na qai curumi ira na tiko ena uqe mai, mai na dua na saqamoli ki na 10, ki na 20, me lai 200 sara. O, sa talavou. Baleta ni ratou na Sacramento Netball Club qo ratou vakumuni lavo tiko me ratou na laki vakaitavi ena sotasota levu ya mai Las Vegas, ena vula o Noveba. Rawa ni dua tale mada ivakamacala na soqo levu ni vula o Noveba? Oti ya tou qai lesu tale mai vei na siga levu qo, baleta ni dou rai tiko kemudou na matai ni siga qo na ikavitu ni Me, e? Vakacava mada na soqo levu ya? Era na sureti kina na netball kece na veiyasai vuravura? Na gauna keitou sa register kina me keitou dua na club, o Sacramento Netball Club, keitou, as of now, we are affiliated to Netball America, which is the governing body for netball in America. Koya, ko sa mai dua tale ga kina ni neitou constitution, era rawa ni lewe na timi mai na yabaki 13 lako cake. Ena vula November ena caka tiko kina na qito mai Las Vegas, ena tolu na siga na kena vakayacori tiko na qito. Era na qito, keitou i Sacramento, keitou lewena tiko na Western Confederacy, na Western Conference. Ena vula November ya sa na qito ruarua kina na Eastern Conference, na Western Conference, vata kei na, eratou na invitees mai na UK vata kei Jamaica. Wow, sa dina. Na dau kilakila tu, ni o Amerika vata kei o England vata kei Jamaica, ra dau timi vivinaka ra lako mai kina, e? Na baleta ga ni na nodratou na goal ni Netball America me ratou promote-taka na netball as a sport here. Vaka eda kila i ke, kilai levu ga na basketball, na volleyball, e. Sega soti sara ni, io, o keda sara ga na gone da lako mai na vanua e qitori kina netball, ko eda mai cakava tiko na kena toso na qito netball i ke Amerika. Sa kena ibalebale dua na tamani veisau levu, e vakacava o ira na luveda gone iTaukei ko ra sa ra mai sucu qo i Amerika? Era sa tekivu taleitaka me ra vulica na netball? Io, era le vica, eratou le vica toka, eratou timi tiko ni, eratou lewena tiko na club. Era taleitaka, beta o koya e vaka ga na qito basketball, ia e veisau ga vakalailai na kena rules, e. Balebale kevaka sa ra rawa ni ra kila tiko mai na lawa ni basketball, sa na rawarawa ni ra ladeva mai na netball, e? Kila tale, na ka ga e leqa vei ira na kena gauna me ra vukica kina na nodra vakasama ni ra qito netball tiko, ra sega ni qito basketball. Na gauna era sa taura rawa kina na qito, era sa mataitaka sara na qito. Io, e so mada ga keitou era lewe ni timi tiko, era timi ga ni raka gone ni Viti ke. Ia na gauna ga e dau oti kina nodra season, era mai lewena na netball, baleta ga ni na pace ni qito netball e totolo, e totolo cake sara mai vei na nodra na qito raka. O, e totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Naita na nomu vakamatataka mai ya, kena ibalebale na sota na ika7 ni Me, e soqo tiko ni vakumuni lavo, me vukei kemudou na lewe ni timi mo dou na gole i Las Vegas, e? Ia. O, e totoka vakaoti. Ia, vakacava ke sa oti na qito na ika7 ni Me, ka toso vinaka sara, ka sini vinaka na nomudou noke ena Saqamoli, ena tiko tale na nomudou ituvatuva me na dua tale se rua tale na qito ni se bera na Noveba? Keitou se raica mada na, ena lako vakacava na kena caka qo na ika7 ni Me, io keitou sa veitalanoataka tiko e so tale na tournament me keitou na cakava. Io, e tale ga ni keitou lewena tiko na Netball America, e so na club era dau veisureti tu mai me keimami lai friendly game vata kei ira, e. Ko gona kevaka e keitou na, mai na Me yaco kina November, e keitou vagalalataka tiko e so na dates. Baleta ka e so tale na club mai na dua tale na states, ko era lewena tale tiko ga na Western Conference, kevaka ratou veisureti mai me keitou lako yani lai qito, keitou na lako tiko kina. Totoka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu sara Naita na nomu wasea mai e vica na tukutuku matailalai ya, e. Marama Peresitedi, so tale na ka o vinakata mo wasea vakamatailalai ena vuku ni soqo na ika7 ni Me, mo kuria na vakamacala nei Naita Watisoni? O ia, ia vinaka vuniwai. Na Me na ika7 ni siga, na voli ai ga vei ira iko barbecue. Na iko ga vei ira kona vei ira lalai. Vabini ra iko mai me ra vawele una bouncy castle. Na voli ai ga vei ira iko sa lemington, ice block, o va ga ia iko mai vei. E sa na voli ai ga vei ira iko na rara i Hau Park. Ka ra ki a lako mai vakalelevu. Na vala ga vei ira iko a siba, o kete siba sa na soli uga na burara, o kete sleao na siba kei na vakaka, sa soli sara uga galala. Ui, totoka sara ga, e, kena ibalebale e marautaki ra kau mai na gone, na tiko na vanua ra vawelei kina, lako ira na qia sarasara na qito, lako tale ga na soli, e? Lako tale ga na tara lala me vakayagataki tu na loma ni rara. Ia. Ia. Totoka sara ga, raica. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na tiko i Sacramento, vei kemuni tale ga na tiko tale ga mai na veiyasai Amerika eso, kevaka o ni via gade mai, vei kemuni na tiko mai na ceva, na East Coast, qo dua na siga vinaka mo ni gole mai, ni mai veitokoni vei iratou na Sacramento Netball Club na ika7 ni Me. Da gole mai vakalelevu, da mai veitokoni vei ira, caka tale tiko ga qo na vakasigalevu, na volitaki tiko na barbecue, na nodra, kakua ni lomaleqataka na vanua era kau kina na gone, sa ra na mai vakawelei tu, era na qito tale tiko ga, era na marautaka tu na siga vinaka ya, e? Io. Rawa ni cavuta tale mai, Mele, na vanua cava ena caka kina na soqo levu qo? Na caka iko na Hau Park i Sacramento. Na taica ga vei ira flyer, me ra ni kua ni so ama me ra sesi na vakare a vanua kai. A vanua kai, a rawarawa sara ga na kena kilai levu la pakai. E ke pak lai levu tu. E makani tu ga na rawa ni sese rawa. Io. Na iko ga vei ira na vale laca, na vanua era na vaicili iko kina era dro wa olo mani ukai. O Kubuna, Burebasaga, Tovata. Hare meu lako mai vakalele me meu mai tia aki na meu mani u. O, totoka, totoka. E dua na soqo bula qo, e? O, io. Soqo bula. Vei keda na gole mai, sa na tu na noda vatunuloa. Vatunoloa, wekada mai Kubuna, vei keitou mai Burebasaga, vakatalega kina vei iratou na wekada mai Tovata. Totoka vakaoti, ni caka na soqo oqo da mai veikilai, era na veikilai talega kina na gone. Au taleitaka talega na ka e tukuna mai o Watisoni, ni ra na mai kila kina na gone. O cei, na cava mada na Kubuna, e? Se cava mada o Burebasaga, se cava mada o Tovata. Baleta ni ka oqo era na sega beka ni matata beka vei ira, sa na kena gauna oqo vei ira na itubutubu, e? Me ra na vakamacalataka vei ira na luvedra, bibi ni nodra kila na veitukutuku makawa vaka oqo me baleti keda. Oi, totoka. Vei marama naita Livina, me vaka na nomuni tabana ni veivakavulici ni qito. E toso tiko na nomuni veivakavulici vei iratou na timi na nodratou vakavakarau ena ika7 ni Me? Io, na gauna oqo dua na qito na caka ga na siga Vakarauwai oqo. Keitou na lako sobu kina ko dua na kena tekivutaki na qito oqo, a mai caka dua na veivakabulabulataki o ratou mai Santa Rosa vata kei keitou i Sacramento. Keitou host kina i Sacramento. Oqo, ratou sa host mai Santa Rosa. Keitou na lako sobu kina na siga Vakarauwai oqo. Oti ya, sa na qai caka, sa caka tiko na tereni. Ia na ra sa tereni ga na neitou timi na club games, na neitou club members. Baleta na qito na siga Vakarauwai oqo. Ia na oti mai na qito, sa na caka sara tu ga na tereni. Au sa na cicivaka tiko na tereni rara. Eratou sa na tereni vata kece sara tu ga kina na Kubuna, Tovata, Burebasaga. Keimami sa na tereni vata kece. Ra na qai wasea ga o ira. O yau au sa na cakava ga na noqu cakacaka ni veiterenitaki. O ira era na qai veitalanoataka ga mai na nodra dui combination. Mai rara, me ra na qito vaka, se bera tiko mada ga na sotasota e vakamatanitu na siga, ira sa na gauna mada ga ni tereni, au sa na tovolea mo cakava tiko ya. Me ra sa na laurai tiko kina. Kena karua, o yau mo, at the same time, mo sa na cakava tiko na ka au vinakata mo implementtaka tiko na qito oqo, e. E lelevu era kaya tiko ni qito dredre. Ia sa rauta me qito dredre dina, baleta o koya e non-contact, marama nai. Koya, o ira na gone ra mai qito, era nanuma ira de ra mai veicumu tiko ira, e. Io, o yau na ka au sa qai cakava tiko o yau, mo vakavulica tiko, tukuna tiko vei ira, nanuma tiko na qito oqo, it's a non-contact sport. So ira sa ra understand taka sara tu ga ira na vosa ya. Sa ra kila tiko ira. Oti ya sa qai implement tale tiko na lawa ni qito. Na ka kece ya sa lako vata kece tiko yani vei ira. Io, vakavinavinaka tiko ni era ciqoma tiko, era kila, e totolo sara na nodra ciqociqo. Baleta ni e so vei iratou na gone era tiko qo, era sa ra qito rawa tiko mai Viti, e. Era qai lako mai vakataki kai noqu qo, Watisoni. Ratou qo ratou sa mai veivuke sara tiko vei au, me ratou vukei au tiko na kena vakavulici tiko na lawa vei ira na gone. Na matai ni gauna au se mai TV, o matai ni gauna au lai veiterenitaki yani kina. E vaka ga se dua na qito ni kalasi 1 sara ga se kalasi under 9, e? Under 9 mai Viti, na veiciciyaki vakaveitalia, cici ke, cici ke, oca na tamata, voleka na mavoa. Au sa qai dau vakatoro tu ga vakamalua, toro vakamalua. Ka qo ka ga ni vosota. Veivakavulici tiko na vosota, e. A lakolako na gauna qo, sa matata sara. Mai na yabaki sa oti ga marama nai, ki na yabaki qo. Au raica ni sa yaga sara vakalevu na veivakavulici sa caka tiko vei ira na gone. O ratou na gone ko ratou sa kila tiko mai na qito qo mai Viti. O ratou sa mai vukei au tale tiko. O ratou vukei au tiko na kena vakavulici tiko vei ira na gone na ka au vinakata me vakavulici. Vakataki ira na qito basketball. O iratou na qito basketball, na gauna ratou lako mai kina, e rawarawa sara na nodratou mai qito. Baleta na tautauvata, na footwork ga, na stepping mai kea ki ke, tautauvata sara na lawa ya. Dua ga na ka rau duidui kina, o basketball e veicumu vakaveitalia, o netball e sega. Na ka o sega vei iratou. Kua ni cumu tiko ga qori. Tauri iko vakamalua, remember, it's a non-contact sports. Ia, eratou lako mai me ratou mai shoot. Na gauna eratou shoot kina, ira rawarawa, baleta ni tiko na board mai muri. I ke e sega, o tara na ball within 3 seconds mo qai biuta. Ia, vakavulici ga vei ira sa ra ciqoma sara tiko, e, sa ra kila sara tiko mai. So, au vakavinavinaka, au marautaka sara tiko ga na kena sa toso tiko na nodra vakavulici, na nodra sa kila tiko mai, e. Ia, na qito qo, na qito vakamatanitu qo. Ia, au sa na, au vakasamataka tiko na laurai, kevaka e so tale, baleta sa tiko mada ga na lewe ni club. Kevaka e so tale na gone era lako mai dodonu mai na veimatanitu, e dodonu mera mai qito. Au kerei ratou tiko na vo ni rua na matanitu mera sureti mai. Mera sureti mai, mera mai tereni tale ga vata kei keitou, baleta tiko na vakavakarau. Kena yabaki sa tu na vula Noveba. Kena karua, e vinakati tale tu ga me caka e dua na competition na veiyakavi. Vaka ko e dau caka mai Viti na Siga Vakarauwai. Me vica na club me caka na competition. Me vakabulabulataki tu ga vei ira qo, me vaka na neitou sasaga tiko. Keitou vaka keitou vunautaka tiko na netball, e? Me tete. Keitou veivuke tiko vei iratou na Netball America. Me tete na kena kilai na qito qo. Qo keitou se cakava tiko mada ga, keitou ga na gone iTaukei. Ni na oti qo, au nanuma me keitou na veisureti vei ira na gone mai na veiwase Pasifika, ratou na gone ni Samoa, ratou na gone ni Vanuatu, gone ni Samoa, gone ni Toga, Cook Island, me ra join-taki keitou mai, me ra yadua mai na timi, me ra join mai. Ko ga ya, marama Nai. Toka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu na nomu vakamacalataka mai ya, e, na bibi ni itavi ni veivakatavulici, me vaka o ni tukuna mai qori, sega ni ka rawarawa, e? Ni duidui na nodra kila, me vaka o ni tukuna mai ya, ni levu vei ira gone qo, tukuna tiko marama peresitedi, era sa kila ga mai ira na basketball. Na qito ya kilai levu tu i Amerika, e? Me vaka o ni tukuna tiko mai ya na veicumu. Baleta ni matau, e, na nodra cumuta tale na nodra isa kadua, e. Vaka tale ga kina ya na nomu tukuna tiko ya vei ira na under 9 mai Viti. Se levu ga na cici wavoki vei ira na gone, era taura na polo, era sega ni kila e vei na vanua me ra laki vakacuruma kina, e, na polo ni gone era sa ra vici cake kina. Totoka dina na ka o ni tukuna mai ya, sega ni ka rawarawa, ia sa ka ga ni vosota, ia totoka vakaoti na veika dou sa cakava rawa qo. Ni se qai yabaki dua ga, sa dou sa vavarau sara qo mo dou gole Las Vegas. Sa dua dina na sasaga yaga na ka dou saga tiko, marama naita, e? Marama peresitedi, dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea ena vuku ni kaci vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai qo, lelevu sara era sema tiko mai qo, era sema sara tiko ga qo mai Amerika. Kerea ga ni unmute ga noqu marama. Ai, liga vosa yau. O kea ga, e vinaka marama vuniwai, au, o kea ga ka na ute vara agi na iko wake na ara na vere ni ua. Au sa veisure ira raba sara u ga wake. Ke iko kila no mani utovata, o so mai. O kila no marama ni o Kubuna se Burebasaga. A varau caka sara ga ga e tu ga a mani soasoa toa voli mai ga na vanua levu, soasoa mosimosi. Ia na mai veikilai, ia na te mai veidre o vale, ia na tu ga siga marau agi na ara na vere ni na vula mai gai. Naka. Toka, totoka, e. Kena ibalebale, dou na qai biuta ga na nomudou flyer, me na qai wasei ena ivolamata, ena Instagram, e. Na levu ga ni sa tiko tale ga kina na nomudou na yaca ni vanua ena caka kina, me vaka tukuna tiko marama peresitedi, ena siga drau ni o ni sese. Kevaka o ni gole sara tiko mai i vei beka na vanua, ni gole beka mai Texas, se o ni gole beka mai New York, ni biuta ga, ni tabaka ga ena nomuni GPS. Ena vakadodonutaki kemuni sara tu ga loma ni rara. Se vakacava, Mel? Io. A tina sara, maka na cala, iko ga i amoni sala levu la pakai, maka vakatodora na cala. O, totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Mela. Watisoni, dua tale na ka ni vinakata mo ni tukuna vukevuke ni president. Io, veisureti tu ga yani vei kemuni, kemuni kece na vakarorogo tiko mai, kevaka e sega ni tiko e yasai California, se na veiyasai Amerika ga ni tiko kina, sega ni dua na ka e caka na, sega ni dua na ka o ni cakava na ikavitu ni siga ni vula o Me, ni lako yani ni lai veitokoni vei ira na, ni lai tokona na nomuni matanitu. Kevaka mada ga o ni via qito, e tiko eso na gone o rawa ni vata veitaratara kina, vei kemudou na gone ni Burebasaga, ni kemuni rawa ni veitaratara vei Una Tawake, se vei Ilaisa Batimala, se vei Watson Tabua. Kevaka ni via vasigileti se ni via lewe ena timi ni Burebasaga mo ni qito na siga ya. Kevaka kemuni gone ni Tovata, ni rawa ni veitaratara vei Penaia Ikanivere, se vei June Kamikamica, se vei Skipper Niulevu. Kevaka ni via lewe ena timi ni Tovata, se ni via lai support, se me dua nomuni sigileti, ni rawa ni veitaratara vei iratou. Ke gone ni Kubuna, rawa ni veitaratara vei Akeneta Rakaseta, se vei Eleanor Kacimaiwai, se vei Adelai Leuliviti, kevaka ni via qito se ni via vasigileti. Na kena karua ga na siga, na neitou, na prize levu taudua e lako tiko vua na best confederacy. Na yaca ni neitou trophy tiko ya na J Vanua Trophy. Na trophy qo ena soli vua na matanitu ko e rairai vinaka taudua na nodratou sigileti, e levu na soli eratou solia, eratou discipline tale ga kei na punctuality, kila tiko kedatou na gone ni Viti dau Fiji time tiko vakalevu, e. Ia sa keitou kerea tiko na, ko na timi ena yaca yani, sa na vavarautaki koya vinaka yani, sa na gauna ga tekivu kina na qito eratou sa na tu i rara, ena, ko sara ga ya ena judge taki tu kina o cei na nona na trophy levu taudua na siga, na J Vanua Trophy. O, totoka sara ga, raica. O, sa qai rogoca tiko ni tiko na icocovi. Raica vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au sa na kaci sara ga qo vei iratou na wekaqu mai Kadavu. Kerekere dou gole yani vakalevulevu. Kau tiko yani vakalevu na saqa moli. Meda veitokoni vei iratou na vatunuloa ni Burebasaga. E? Meda gole sara yani vakalevulevu, totoka dina na soqo qo. Vaka ga au sa raica ni sa mawe tu na rara, e taleni tiko na veivakamarautaki vei ira tale ga na gone, e tiko tale ga na nodra nanumi na vanua mera tiko kina. Totoka sara ga vei kemudou na lewe ni komiti, ena nomudou ga raica kece na yasana taucoko, e? Vei ira na vakamatavuvale, sa na sega na ulubale. Isa, o cei beka me meimei? Sa ra na kau na gone sa tiko na vanua mera tiko kina, e? Na kakana. Isa, o cei beka me vasaqa vasigalevu? Volitaki tu na vakasigalevu ena vanua ya. Sa dina. Kei, kevaka so ra vinakata mera siba, sa tukuna toka ga marama peresitedi. Da lai toka ga vei marama peresitedi, dau toka na marama dau siba. Sa dola tu na rara levu. Ni qito tiko ga ratou na qito, ratou siba tiko ga na siba. Se vakacava, Mel? O, io. A tonu vakarei. Toa vola ga drau mai se kaka ga na habasi ga loga. Totoka vakaoti, raica dua na soqo bula qo, soqo bula. E, sa. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, dua tale na ka au via wasea me baleta na nomudou sigileti. Marama Naitali Vina, dua mada nomu vakamacala ena vuku ni sigileti dou dara tiko. Sa totoka dina vakaoti, vakacava vei keimami na sarasara, e rawa ni keimami na laki volia tale ga, ka rawa tale ga ni wase ni lavo, lako gole ena nomudou tomu? Ko na sigileti ko keitou dara toka qo, marama Nai. Donu. Io. Na sigileti qo, ratou veitalanoataka ga na komiti na design. E tiko e dua na gone yalewa qai cakava, noqu marama mataqali, marama ni Loma, o Dilele. Sa qai lai biuta vata mai, sa qai kau me lai printaki. Koya qo, io, ena, kevaka ena levu, ena sa na rawa ni volitaki. E se, koya qo. Io. Totoka sara ga, io, Watisoni, dua nomu vakamacala na tikina ya, kevaka so ra via voli t-shirt, sa rairai vinaka dina nomudou sigileti. Io, ena voli, keitou na qai veitalanoataka beka me kevaka era via, kevaka era qai via voli sigileti yani na siga ya, na volitaki tale tiko beka ga. Na sigileti qo a ma caka me neitou uniform ni qito, baleta ga ni keitou sa qai tekivu ga na yabaki sa oti, a caka me rawa ni neitou uniform ni qito na gauna keitou qito kina vata kei Santa Rosa, vata kei neitou lako sobu i Santa Monica. Ni, ka sa mani veitalanoataki sara me caka rawa mada ga e dua me rawa ni keitou rawa ni dara me keitou vakaitavi me keitou qito. Totoka sara ga, totoka vakaoti. Rairai vinaka dina na nomudou sigileti. Lelevu sara era taleitaka tiko mai na rairai ni sigileti toka vei kemuni. Vaka tale ga kina marama ko e droinitaka, sa totoka dina na taledi, e? E tu vei keda. Ia sa gole tale ga mai qo, ia vei kemudou na matanitu na Tovata, baleta ni sa kaci vei ratou na Burebasaga, sa ratou kaya mai na Tovata me caka tale ga na kaci. Vei kemudou na matanitu o Tovata, Cakau, Drove, Bua, Macuata kei Lau, kerekere ni yaco yani vakalelevu, e? Kevaka ni yaco na siga ni kakua ni katalou yani vale. Ni qai lai katalou ga e rara. Se vakacava Mela? Ia, na volitaki tiko na katalou mai rara na siga ya. So, ni lako yani katalou ga i rara. Ia. Totoka, raica, ia. Ena buli tu beka so na roti, roti qo roti malumu. Ni o kania, ena tu vinaka tu ga nomu batisui, kakua ni guilecava, ena sega ni yali. Se vakacava Mela? Io, a tonu vakarai. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu Tovata. Ena buli tiko mai na keke. Au kila ni tiko qo na, o June, kamikamica dua na marama e kilai tani na vavaci. Au kila na liga maqosa tiko vei koya. Au tiko vinaka na kakana ena ratou na vakarautaka na turaga marama Tovata, e? Sa na gole tale ga na kaci vei ratou na Kubuna, baleta ratou na kaci sa. E raka ga na kaci Burebasaga i Tovata, o keitou. Kemudou tale ga na turaga marama naita. Mai Lomaiviti, na yasana o Ra, vei kemudou mai na yasana o Naitasiri, kei na yasana vakaturaga o Tailevu. Ni gole yani vakalelevu, e? Sa na tu vakasamataka sa tiko na nomuni vakatunuloa. Ni kakua tale ni gole nanuma me lai volia tale mai dua na ka vei Walmart. Na vakatunuloa sa tu. Ni kauti kemuni ga yani, na nomuni solesole, na cava soti e tu, ni lai dabe, ni lai sarasara, ni veitokoni. Kua ni guilecava na soli. Na dua na saqamoli se na kena yacana beka vaka-Kadavu e va na quarters, four quarters. Se vakacava Watisoni? E? Na saqamoli mai Viti, dua na saqamoli e va na quarters. Marama naita Livina, vakamacalataka mada na quarters. Ia, totoka, totoka vakaoti. E sa lelevu sarasara sema tiko mai qo. Ia. Vakacava ira na wekada na Tovata, na Burebasaga, Kubuna, era tu na veiyasai vuravura. Lelevu ra sema tiko mai qo. Ratou qo na Tovata mai Niusiladi. Bula vinaka Tinai Mataias. Vakacava ke ra veiveitokoni mai? Dua na sala e rawa ni ra veitokoni mai vei kemudou na Sacramento Netball Club? Kevaka so ra via cau beka mai, ena caka vakacava? Rawa ni ra PayPal beka mai se dua na ka vaya. Io, e rawa tale ga ni caka tale ga ya na kena veivosaki, rawa ni ratou Facebook ga mai na neitou page ni Sacramento Netball Club. Keitou va Facebook page, rawa ni vakamacalataka tale ga i ke o Watson Sir. Okay, Sacramento. Ia, go Watson. Facebook page, rawa ga ni private message mai kina, na Sacramento Club, na keitou tiko tale ga neitou Instagram page, na SacNetters, vata kei na neitou email, na sacnetters@gmail.com. Ni rawa ni veitaratara mai kina, na kevaka ni veitokoni mai kina, ena qai solia yani vei kemuni o neitou doniyau na neitou bank details, ko e kevaka ni rawa ni veitokoni mai vakailavo. Isa, dina sara ga, e, baleta e so era na lakolako, ratou na tiko mai na East Coast, eratou na sega ni yaco rawa mai. Ia kevaka era sega ni yaco rawa mai, rawa ni ra solia mai na nodra cau. Se vakacava, Mela? Io, donu vinaka. O, io, okay. E sa dua na tikina vinaka tukuna mai o vukevuke ni peresitedi, rawa ni o ni gole na nodratou Facebook page, Sacramento Netball Club, na nodratou email na sacnetters@gmail.com, e? Kevaka o ni vinakata mo ni cau mai vei iratou, ni inbox ga vei iratou, qai rawa ni solia yani na gaunisala cava mo ni cau mai kina. Vei keda na tiko i Merika, sa levu tu na kena gaunisala, e, na Zelle, na cava soti tale tu na kena veimataqali, PayPal, e? Na Facebook page, sa levu dina na ka e tu. Venmo, dua qo tukuna mai qo na M-PAiSA, sega, sa na lako cala na M-PAiSA. Watson? E? M-PAiSA qo i Miss Veikauyaki, sa na suka lesu tale ni Viti na ilavo, Mela? Isa, M-PAiSA qo sa na yaco iko ga vei la na baga ko sa na kalougata ko na tamata e tolu na naba qo sa na nona sa tio ga. Isa, totoka, totoka. Vinaka vakalevu. Qo na soqo ni marau, soqo ni vanua, soqo ni veisemati vakaveiwekani. Eda gole mai. Na levu ni noda veitokoni vei iratou na cauravou, goneyalewa, ira na vakaitavi tiko ena qito na netball. Da marautaka ni tiko vata kei keda na marama dauniveivakatavulici, a Livina Waqa. Tiko tale ga vata kei keda o Melaia Gauna na peresitedi ni Sacramento Netball Club. Tiko tale ga qo na vukevuke ni peresitedi o Watisoni Seru. Ni se bera ga ni mai cava na nodatou veitalanoa, au na cawiri tale vei kemudou yadudua, marama peresitedi, tiko tale dua na ka o vinakata mo ni wasea? Io, vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu iko waka komiti vei drau a Marist Obos na drau donation, au vakavinavinaka vakalevu vei Sani Tani Vitaua. Vakabibi ga vei rau, drau a QVS Old Boys ga i Amerika ga vei rau. Drau tani au, o Sendiri mai Toga, au sa vakavinavinaka vakalevu. Na veiwekani vei rau, na veikauwai, na drau nanuma iko mai. Soko me baleta iko na May 7th. Vinaka. O, vinaka. Vinaka vakalevu marama peresitedi. Turaga vukevuke ni peresitedi. Vakavinavinaka tu ga ni vei iko, vuniwai, na nomu dolava tu porokaramu me keitou mai veitalanoa kina na bogi siga nikua. Veisureti tu yani vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, ni tiko voli Amerika, kevaka e sega ni dua na ka ni cakava na me, keitou sa nuitaka ni na lelevu mai mo ni mai tokona na nomuni dui veimatanitu vanua. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara turaga naita. Ki vua na marama dau ni veivakatavulici, Alivina Waqa. Vinaka, au dua ga na ka au kerea tiko vei ira na itubutubu, marama na, me ra dau tokoni tiko o ira na gone ena nodra taledi. Me ra laurai vavinaka na gone na taledi cava e solia vei ira na Kalou na gone era sucu mai kina me yacova na nodra sa tamata bula tiko mai. Me ra tovolea, o ira na itubutubu. Au via taunaka vakalevu na ka qo vei ira na cauravou, goneyalewa se qai ra tekivu vakamatavuvale qo i Amerika. Kevaka me ra na tokoni vavinaka na gone, identify-taki na nodra taledi na luveda. Me ra qai tokoni tiko me yacova na nodra qase, au vakabauta ni na so na gone, so na cauravou, goneyalewa rogorogo vinaka, gone ni Viti, era na tubu i Amerika na vica na yabaki sa tu mai qo i liu. Da kila vinaka na gauna qo, e sega ni rawa me da na tarova. Amerika na vanua levu, e laurai, e laukana kina na wai ni veivakamatenitaki, e gunuvi, e kani, e ceguvi. E sega ni rawa me da na tarovi ira kina na luveda baleta se da tu qo na kena vanua. Io, ya ga na noqu itatau au kerea me da, vei keda na itubutubu. O ira, vakauasivi tiko vei ira vakamatavuvale vou, se qai ra bucibucini me ra vakavuvale, me ra yalovinaka. Na gauna era sucu, na gauna era tuberi mai kina, ra sucu mai kina na luveda, sa ra tuberi mai, me ra laurai. Baleta o keda, eda gone ga, da na vakaraitaka tiko vei ira na tamada kei na tinada na noda taledi. Me kua ni vakataki au, sa vakaraitaka tiko noqu taledi, rau qai sega ni tokoni au tiko o rau noqu itubutubu. Ya ga na ka au dau kerea tu, ya ga na ka au dau vakamacalataka, me da identify-taki ira na luveda ki na nodra taledi solia mai na Kalou. Na gauna o identify-taki koya kina, o sa kila rawa, na gone qo e gone dau qito, na gone qo e gone dau culacula, na gone qo e gone dau lagasere. I kea sara ga me da sa tokoni ira na vanua me ra vukau cake, me ra tuberi cake kina, me yacova na gauna era lai yacova kina, ra lai yacova kina ivakatagedegede vinaka ni nodra taledi. Kena ikarua, i Amerika da tu qo na vanua sa vakaukauwataki kina na dodonu ni tamata. Sa sega ni rawa ni ra moku na, sa sega ni rawa me da mokuti ira na luveda, me da vakavulici ira ena moku. Dua ga na noqu itatau au kerea vei ira na itubutubu era tiko qo i Amerika. O ira na gone, sa sega ni ra moku, me ra moku tiko ena vosa. Na vosa, me da vosa tiko vei ira, da tukuna tiko vei ira na ka dina. Ena sega ni rawa me ra na lako tani mai kina. Baleta na vosa, e tukuna na iVolatabu, ni vosa e bula. A sa bula ko koya na vosa, a sa Kalou ko koya na vosa. E bula. Ke mani vakacava na lako ni gone qo, lako gone, lako vaqo, lako vaqo. Sa bula tiko i lomana na ka e tukuna o ta, sa bula tiko i lomana na ka e tukuna o na. Ia, baleta sa sega ni rawa me ra moku ira na gone eda tiko qo i Amerika. O ira na gone mai Viti, o ira se rawa, e dina ni sa tiko tale ga na lawa mai Viti, ia se ra moku tiko ga na gone. Era gone sa, i kea sa sega. Ia, noqu itatau, au kerea vei ira na itubutubu. Koya se qai ra tekivu, se qai ra bucibucini qo, kei ira era sa ra tubutubu gone, e? Ia na ka me ra, kevaka eda na cakava na ka qo, keda na itubutubu, me da na identify-taka na taledi na gone, da qai tuberi ira cake, da tokoni ira cake tiko. O ira na gone qo, ena dua na vanua vinaka era na yaco kina. Kevaka era tamata vuli, Kevaka era tiko e tamata vuku, da tokoni ira tiko ni ra tamata vuku. Kevaka era malumalumu, da saga so na vanua me ra vinaka kina. Me kua ni sa ra biu tu ga, da qarauni keda tu ga, da cakava tu ga na ka eda taleitaka na itubutubu, ra biu tiko na luveda. E ya ga na tau, na noqu kerekere vei keda na itubutubu eda tiko qo i Merika. Meda identify-taka, meda kila na talent cava e solia na Kalou vei ira na dui luveda, meda qai tokoni ira kina. Na sega ni rawa vakadua ni na dua na vanua sega ni namaki me na yacova na gone. E ya ga na kena levu, marama naita. Sa vakanuinui vei kemuni, sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni dolava na nomuni porokaramu me keitou mai vosa kina. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara marama naita. Totoka vakaoti. Da marau e ni mai rawa ni tou mai veisemati ena siga vinaka nikua, veisemati vakaveiwekani, veisemati ni noda mai tiko vata qo i Amerika. Totoka vakaoti. E sara ga na usutu ni noqu porokaramu e soli tu vei keda na iTaukei. O ni vinakata mo ni mai vakayagataka me wasei kina na nomuni porokaramu. Vakauasivi na ulutaga vaka oqo ni vakaukauwa yago, na tiko bulabula, na qito vei ira na luveda, kei na nodra toso tiko ga na taledi, me vaka o ni sa vakamacalataka mai ya, e? Kemuni sara ga marama naita, dua na ivakaraitaki vinaka na tikina ya. O ni sa taleitaka na qito nomuni se gone mai, me yacova mai qo, o ni se vakayacora tiko ga na ka sa kacivi kemuni kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara marama naita. Ia, ni sa na mai cava oqo na nodatou veitalanoa, tou na lesu tale vei marama peresitedi, ke tiko e dua na vosa ni vakavinavinaka. Au kila na veisusu beka mai vale, ena liga ni veisusu mai na koro, ena nomuni a vuli tu mai Gospel High se Gospel Primary, na nomuni tubu cake mai, sa kena gauna oqo ke tiko tale ga eso ni vinakata mo ni vakabula kina vei ira. Levu sara tiko ga na veiwekani era sema tiko mai na yakavi oqo. Tou tekivu vei Mela, tou qai gole vei turaga naita Watisoni, ena qai tinia tiko na marama dauniveivakatavulici o Alivina. Vinaka marama peresitedi. Ia, vinaka, vinaka vakalevu. Gauna ga au vakavinavinaka levu, vakavinavinaka vakalevu vei iko Doctor T na soli iko vei au gauna meu mai vanaki na oka vakavakai. Kau vakavinavinaka vei drau mai vale, drau mai na koro, keitou vakarorogo iko mai Labasa, keitou a Valeku, keitou mai Niurua, i Katavu sara, vei Ubuku, vei na kota vanua keitou sa iko mai kina, vinaka vakalevu veisusu. Au sa, qai sa na veinanumi u ga wake, veinanumi u ga wake na masu me rawa ni qai a sovi ira na bula re. Vakavinavinaka vei ira, vei drau a lewe ni vuvale. Keitou iko mai Bairi, iko sara mai Wailevu. Vanua ga meu vakarorogo iko kina. Ke so vei meu a iko vola u ga kei. Meu qai lako mai na ikaviu ni siga ni Mei. Me qai a mai so a. Ka qai a veitivi iko. Oya ga ka na u raica ga meu vakavinavinaka kau veivakai ga vei waki vei meu, vinaka vakalevu. Ai, sa vinaka, vinaka vakalevu sara marama peresitedi, Mela ia gauna. Gole tale qo vei turaga vukivuki ni peresitedi, Watisoni Sero. Ia, via vakabula tiko ga yani, vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece na tiko mai vanua, mai na koro, na koro Sule. E, bibi tale ga vei kemudou na vakarorogo tiko mai Delainavesi, ratou na vakarorogo tiko mai Cunningham, ira na vata kei ira kece na qasenivuli kei na dauniveitavulici na qito, mai Viti ni veitori mai na kena kilai na qito kei na veivakavulici. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemuni na nomuni tuvatuva kei na veika tu me qaravi. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Qai tou gole ga vei marama naita Alivina, nomuni vakabula kei na vakavinavinaka. Vinaka, au vakabula tiko i na koro, dou bula vinaka mai na koro, dou bula vinaka na gone mai Raiwai, kemudou na veiwekani, mataveiwekani. O ni vakarorogo tiko mai, so beka e vakarorogo tiko mai na gauna oqo, au vakabula tiko yani vei kemuni, vakabula vei kemuni kece na itokani netball i Suva, Nasinu, o kemudou mai Lautoka, o kemudou i Nadi, au vakabula tiko yani vei kemuni, au vakavinavinakataka tale ga vakalevu na nomuni veitokoni, nomuni dau, nomuni vakadinata na itavi au vakaitavitaki au tu kina. kei na nomuni tokoni au tiko na veigauna kece, na gauna kece au cakava wavoki tu kina na cakacaka qo mai Viti. Au vakavinavinaka tale ga vei iratou ena koro na nodra dau veitokoni tiko mai. Kila na gauna qo e so beka era na vakarorogo tiko mai, era kila sara tu ga o ira na nodra dau tokoni au tu. Na veikorokoro kece era voleka ena koro, au vakabula tiko yani, vakabula vei kemudou mai Naqara, vakabula vei kemudou mai Veisiga, Matailobau, Nabena, Delaitoga, au vakabula i Serea, Naluwai, vakavinavinaka vakalevu, kila so era na tiko mai na, era na vakarorogo tiko mai na program qo, keimami a se vuli vata sara mai, era kilai au vakavinaka, au vakabula tiko yani vei ira, au vakavinavinaka na nodra dau veitokoni, so na gauna keimami dau sota ga era sa ra vakabula mai, era vakabulataki au mai, au sa vakavinavinaka kina. O ratou na gone i vale, o ratou na gone i Rewai, au vakabula tiko yani vei kemudou, kila ni dou bulabula vinaka tiko. Au vakavinavinakataka na veitokoni, na nomudou dau tokoni au tiko na veigauna kece au cakava kina na cakacaka qo. Levu na gauna, so na gauna sini levu tu, sini cakava vinaka tu noqu cakacaka vakatina i vale. Au sa cakava tiko ga na cakacaka qo. Na veivakavulici, na caka tereni, na veivakavulici. Koya ga au sa kaya oti. Niu lako na mataka lailai, na 8 na kaloko, lesu tale mai na 8 na kaloko na bogi. Ke sega ni 9 na kaloko na bogi. Tou na lako mai ratou sa moce. Ia au vakavinavinaka vei ratou, au vakabula, au vakavinavinaka tale tu ga vei ratou na nodratou veitokoni. Na gauna qo ratou sa baci raica au tiko mai niu sa mai cakava tiko na cakacaka qo i ke, sa kaya mai o noqu cauravou, na, o se baci lai cakava tale na ka qori e keri. Au nanuma ga sa lako yani keri sa oti. Au kaya, luvequ, e sini rawa me da, au na sini rawa ni tabonaka na ka qo, baleta vanua ga au lako kina au sa kilai tu mai kina. Koya, au vakavinavinaka tiko vei ratou, au vakabula, vakavinavinaka na nodratou dau veitokoni tiko mai. Vakavinavinaka tale ga vei ratou na noqu lewe ni matavuvale i ke, naita, nodratou tokoni au tiko. Ratou na tiko vata qo kei au, na gone lewe ni Vanua Levu, noqu marama tau, o noqu marama naita, Kelera, o Vaela, o rau na veitamani, o Simi vata kei nona ta, o turaga na Visa Vacegu, au vakavinavinaka vei ratou. Ni cava qo, ni sega o ratou noqu matavuvale, ni ratou sini tiko vata kei au noqu matavuvale, o ratou noqu matavuvale sara tu ga. Na gauna au qarava tu kina na itavi qo, o ratou tokoni au sara tu ga. Na veivanua kece au lako kina, o ratou tokoni au. Au vakavinavinaka sara ga kina vakalevu vei ratou. Vakavinavinaka vei ratou na yasana o Naitasiri, na nodratou tokoni au tale tiko ga. Ratou vakavinavinakataki au tiko mai na itavi au qarava, au vakavinavinaka tale vei ratou na nodratou veitokoni. So, au sa sureti ratou tale tiko ga na ikavitu ni siga, me ratou na lako mai. Me ratou na lako mai, me ratou na mai tokoni keitou tiko na gone ni Kubuna. Au kila sa lako va, sa levu tiko na veisureti sa na rogoca tiko. Sa koya ga sa ka levu tiko ga na vakavinavinaka vei kemuni, kalougata tiko na nomuni bula kei na nomuni porokaramu. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou taucoko. E lelevu sara ga na veiwekani ra sema tiko mai qo. Dou sara ga qo sa vakabula tiko mai East Coast vei kemudou na lewe ni komiti. O Kula ni Neiroso, ka mo koya me vakalevu tiko na yaqona i West Coast. Ni ratou sa na sisi mai na East Coast. Ia, turaga na Naita Watisoni, dou vakavakarau vinaka. Kevaka e levu na yaqona ni Kadavu, sa naba dua sara ya. Totoka vakaoti. Sa vei kemuni na vakarogo tiko mai, na ikavitu ni siga ni vula o Me, vei keda na tiko e Amerika, ni gole yani vakalelevu i Sacramento, ena qai biu tiko yani na taqa ni veva ni ratou na Sacramento Netters, vaka tale ga kina noqu taqa ni veva, na kena flyer sa tiko oti kina, a tu kecekece kina kena itukutuku matailalai. Vei kemuni na tiko taudaku kei Amerika, vaka tale ga kina vei kemuni na tiko Amerika, o ni na sega beka ni yaco rawa mai. Kerekere tale ga mo ni veitaratara mai vei iratou na nodratou Facebook page kei na nodratou Instagram, na Sacramento Netball Club, me rawa ni o ni veitaratara mai ke rawa ni dua na nomuni cau. Mo ni solia tale ga mai me veivuke vei iratou ni gole tiko ga na vakavakarau levu ki na soqo levu ni qito netball mai Las Vegas ena vula o Noveba. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu sara marama peresitedi Melai Gauna, vinaka vakalevu vukevuke ni peresitedi Watisoni Seru, vinaka tale ga vakalevu na marama dauniveivakatavulici, marama naita Alivina Waqa. Au sa vakamoce yani vei kemudou, dou moce, dou moce toka mada. Vinaka. Isa, vinaka. Vinaka vakalevu sara. Da vakavinavinaka tiko ya vei iratou na nodatou marama, turaga dauniveiqaravi ena Sacramento Netball Club, ena nodratou mai vakamacalataka tiko na soqo levu e sa bucini tiko ena ikavitu ni siga ni vula o Me. Mo ni gole yani kina vakalelevu na Confederacy, ena caka tiko kina na veisivisivi ni noda matanitu mai Viti, na matanitu, na Battle of the Confederacies. Burebasaga, Kubuna kei Tovata. Ena tiko tale ga kina soqo na Saqamoli Family Fun Day. Kevaka ni kauta tiko mada ga ni a dola dola se va na quarters, ena siga Vakarauwai ya, na ika7 ni siga ni vula o Me, sa dua dina na veivuke vakaitamera. Ena veivuke sara vakalevu ki vei iratou na lewe ni soqosoqo ni Sacramento Netball Club. Vinaka vakalevu, sa vakavinavinaka tiko yani vakalevu vei kemuni kece na nomuni veitokoni tiko mai. Vakabula tiko qo vei na marama ni Lau o Elisabeta Waqa. E volitaki lovo sara tiko ga o koya na gauna oqo mai Viti. Totoka vakaoti na nona lewe ni lovo, na nona naba ni telefoni na 896-8739, 896-8739. Kevaka o ni via kana lovo ena siga nikua, ni qiriti koya sara ga na tiki ni gauna oqo. 50 na dola dua na kateni lovo, sa bau sinai vinaka na kateni vinaka oqo. Sa otataka oti au e rua, au vakavinavinaka kina, sa na dua sara na kena lovo na turaga tamaqu. Me Colo-i-Sio, vakabula sara tiko qo vei na turaga tamaqu, na Vitalai Sorovi, vaka tale ga kina na turaga tavalequ, Ratu Jona Nacika, kei na taciqu o Maika Cakaunitavuki. Ena gauna oqo ratou vodo sara tiko ga qo na motoka, ena nodratou a mai sarasara wavoki e Suva ena siga vinaka nikua, ratou mai volivoli, mai vakasigalevu ena bati ni wai ena Sese, ka ratou sa gole lesu tale tiko e Taqairua, Colo-i-Suva. Au nuitaka ni ratou bulabula vinaka tiko, ratou marautaka na siga nikua na nodratou gade mai Suva. Vakabula tale tiko ga vei Elisabeta kei Waqa kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu OG, marama vuli oti mai Cakobau, na nona dau yalodina o koya ena nona dau volivolitaki ena veimacawa, na nona veitokoni tiko ki na nona matavuvale. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai, na vuvale na Curalala, Radini Talatala Neini, vinaka vakalevu na sema mai. Iliesa Tora, vinaka vakalevu na sema tiko mai Toga Matanisiga. Sekiusa Sorovi, vinaka vakalevu na sema tiko mai Suva, kei Ulamila Dalo na sema tiko mai Niusiladi. Kei kemuni kece sara, Sofi Loloma e Amerika, vakataka ga kina o Emosi Mule, totoka vakaoti na veitokoni ena nodratou mai vakamacala tiko na wekada ena Sacramento Netball Club. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu sara na veitokoni mai na veitalanoa nikua. Da na qai sota ena Siga Tabu ena 5 na kaloko ena yakavi, na nodra siga ni tukuni na gone, kei na siga Moniti ena nodra yaua na itabagone ena 8 na kaloko ena bogi na gauna mai Viti, e. Au sa vakanuinui vinaka vei kemuni kece ena mua ni macawa oqo. Kerea mo ni tataqomaki ena draiva e gaunisala, me kakua na vakacalaka, kerekere me kakua na wariri, kakua na vakatotolo, se na yacana beka mai na mosi, kakua na waculoculu ena vanua eda dui gole tiko kina, me kakua ni dua na vakacalaka e gaunisala se ena vanua cava ga eda tiko kina. Au sa vakamoce sara tiko yani vei kemuni taucoko sara, ni moce, ni moce mada.